Kei te pukuriri ētahi o Ngāti Tūwharetoa ki tētahi umanga e kī ana, ko te ingoa o Whakapapa tētahi o ngā ingoa kino rawa o te ao. E whai ake nei ko ngā whakamārama a Anzac Pikia. Ko Whakapapa te wāhi retireti nui rawa i Aotearoa, heoi kua whai rongonuitanga anō i tēnei pae tukutuku. Koia kei te tihi o te maunga mō te ingoa wāhi kīkino o te ao. E aroha ana au ki te kaha o te kuare. He iwi kikokiko tēnei iwi, kāre e kītea mai rā te wairua o te kōrero, te ia o te kōrero, te au o te kōrero, ka mau tonu rā ki te kikokiko o te kōrero. Heoi, he ingoa rangatira kē a Whakapapa i roto i ngā kōrero a Ngāti Tūwharetoa, ko te tūtakihanga o ngā tohunga tokorua a Ngātoroirangi rāua ko Tamatea Pōkaiwhenua. He whakataetae tā rāua mahi. I reira ka takitakia mō ngā pō e waru ngā karakia me ngā whakapapa, arā, koirā te whaka, te takenga mai o te ingoa o whakapapa. Ko whakapapa, ko whakapapaiti, ko whakapapanui. E 22 ngā wāhi kua whiriwhirihia e rātou huri noa i te ao. Ko Whakapapa te ingoa kikino rawa atu, ko te ingoa roroa nei kei te taumata 20 o te rārangi. Engari he mamae tonu kai roto i wā rātou whakatau ki ēnei ingoa e rua nō tāua nō te Māori. Ko te mea hā te kēhi kai te hono ēnei ingoa e rua o Whakapapa me tērā o Taumata Whakatangihanga. Kāore mātou i āhei te whakapā atu ki te hunga nā rātou tēnei rārangi i tuhi. Anzac Pikia, Te Karere.